But Gbidi Gbidi na my twin brother now. Na sure guy now. You know say me, I'm down with anybody that is sure. Na Ojo you dey stay? No, na my brother, na their church be that. So Ah, this your swag. If like this your swag, na inside you dey talk put. Ah, sure, sure, sure. My brother, na their church be that. Na so men voice suppose be now. No, Abeg, make I take hip hop too much. Hip hop wan kill you, though. No easy. Okay, but na Ojo you dey stay? No, Ikoyi. But this one wey you come go resemble, what dem call it, Ice Prince Armani so. Omo, even me sef, I dey confused because anywhere I go right now, man, that's why I say if you hear my song, anywhere I enter, anywhere I go, they just show me love. I just believe in that love, you know. Ah. Omo, Ice na star now, but me sef na star. You understand? So all of us just dey shine, and love just dey everywhere. I see you for our Radio Continental Love Concert. Yeah, yeah. No say I dey there now. Yeah. I perform for there. Ah, I see this guy. Say, this guy looks sly. Yeah. That one na small one now. You get one wey some people go run, boo, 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 come take picture, do everything, no go even know. Me, I no go even. Make I see that your song. Make I play am for you. Make I feel am. Okay. Oluwa dey by my side now. Na the movement be that. But na the one we do with Minjin. Yeah. Minjin na my guy o. You know Hydra? No. You know, ah, ah. Now, you know say this music industry na small small things na. Yeah, na small world now. It's just for you to just enter. If you enter, you go come see one guy for one side. He say, "Ah, no be this guy wey been dey primary school wey been dey sing song. Na this guy be this." You go say, "Ah, omo." You come go inside again. You come see one guy like, ah. So today, just imagine who I see for studio. I dey Indomix studio like this morning. Yeah, Race just waka enter. Race. Ah, you know say that kind person. I get people wey be say anytime wey I see them, forget say I don grow, baba. You understand? Na person wey be say if I listen to him song, I dey vex dey listen to the song. I say this guy know wetin he dey do. You understand? So as he just enter, I say, "Omo, baba mi." As he see me say he fear, he think say na. But na this your mark wey dey so na your. Eh, that's why I'm Sly Williams. Yeah, that's why I'm Sly. Ah, but this chain wey you pack for neck so, brother. Omo, na the money o, na the money. No go let person follow you quarrel. If dem hold that chain do you like this, one day. See, when I tell you say Oluwa dey by my side, it isn't a lie. Wait, hey, make I ask another question. Wetin be your real name? Okay, I'm Sylvanus Ode Williams. Sylvanus. Yeah, Sylvanus. Sylvanus. No, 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 no. Sylvanus. Sylvanus. Yeah, Sylvanus. It's a foreign name. It's not Igbo name. Na Igbo name, brother. Now when you hear Titus, like Callistus, now when you hear Titus, Titus, Sylvanus. Well, you fit dey call them like that way. Yeah. But when you hear Sylvanus, Sylvanus is a saint. If you check the Bible, it's there. I'm a Catholic, so our name is even Callistus. No, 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 no. All those ones, all those ones. Titus. All those ones are backup. You know when artists dey and then backup artists dey. So na the movement be that. Yeah. Wait o. Omo, I dey enjoy this your pami o. Na one man go do, that's how we roll. Na me dey do the pami, na me. I tap it personally. You know say as a Cross Riverian now, you know. Ah, na Cross River. I say you be Igbo boy o. No, Abba, Abba. You see me wear wetin you wear. Eh? Nah, man. Stop that thing. Who for me? Stop that thing. So I just say you be Igbo boy o. No. No, nah. So na Cross River you from come? Yes, man. Which part of Cross River? Omo Ogoja. Ah, ah, my father served as a military man in Ogoja. Yes, man. Yes, man. Why you can't go wala? This one wey be say you be like say you fight tiger. So you and a Yoruba person fit get quarrel. I don't know. Maybe na location. You know, so you get some location where they go born you. You go just turn like that. But you sabi speak your language. Ah. Oya, hail me, hail me for your language now. Make I feel you. Erele bong now. Elele what? Erele bong. E just be like song. Elele bongo. Ah, na foreign, na foreign now. You know say we dey do am. Just talk say, "Fine Monkey, how your matter be now?" Just say make I hail you. Wetin dey sup? Fine Monkey, kele. Erele bong now. We be doing Sharia KP interview, but I think we just carry the matter all the way, long, long way. Make we just leave am. Make I feel this your song. You be like say, you don make I feel this song. Make I play am for this my DVD. So this is DVD. Very soon our DVD go come out. We dey use iPad. No, it's, I beg. Make I feel am. Get money for taxi. But why, na because I know say all the music wey dey happen for Nigeria, if dem no talk say, "Chilling with 20 million in my account," oh, yo, wait. See, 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 if you go to church and if you believe in God, you know there is power in the word. So when you use your tongue and proclaim things that will happen later on, they will come true. And if you're working, I beg big baka for my bed. You understand? I get big baka for my You hear wetin I talk for that song? Straight to the bank, I'm counting paper. You know why I been dey write that song? Whether food been dey my belle sef. Na the movement be that. You know, na the movement be that. You dey see future. Yes, straight to the bank. I'm counting paper. I don already see myself. You know say me, I be this artist wey be say if I waka pass you, you go just turn look. You understand? So I don already know say na glass pikin I be. Glass. You understand? So my name dey follow me, and my slogan dey follow me anywhere I go. Some people wey no know me go be like, "Tell a friend." Na this guy dey call Tell a Friend, and this guy call Sly William. I go by the name Sly William, AKA Tell a Friend. So you have to pass the message. You must say something. You understand? You see all this movement, I dey tell a friend be that. Na movement. Na the movement. Na the movement. Full am. Very soon now, the thing go reach here. Na the movement be that. Na very soon e go reach here. I rape the beat, man. The one wey the thing wan go hold you, make me tell a friend, make dem comot am o, e dey shock me o. No, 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 no. Oluwa dey by my side. E clear, e clear say Oluwa dey by your side. Protection must dey. But totally, finally, eventually, before we enter the final, my question na which kind of song you dey do? Okay, Afro hip hop. Okay, now say you no dey rap. No, I no dey rap. Okay, na music you dey do. I just dey do am. You know, give them left and lamba. You know, just dey turn your life. You know, when I dey stage, they go, "This guy too dey form, this guy too dey demo, this guy," but they go just dey dance. You understand? Na the movement be that. When I tell you about I like this. Oluwa dey by my side. Oluwa dey by my side. Oluwa dey by my side. Hey, Oluwa by my side, by my side. Ogoja. Ká lówó, ká lọ́lá, ká tún bímọ lémọ̀. You dey speak Yoruba well well be that one. Ah, tell a friend. Everything, see, anything, even your language, I go speak am pass you. I be Delta boy. Nah, man, forget that thing. Eh? Odukwa business hard. So we have to do Even your pidgin sef dey by akimbo. You dey kele. But basically, so far, how your music industry don go? Because when you take start music? Yeah, I started music, like, officially. I started 2012. Officially. 5 years ago. Yeah, yes, that was when my first single, Caro, dropped. Then in Abuja, before. Okay, na Abuja you from kick off. You know, I be Lagos boy. You know, say Lagos. Ah, Uche na my guy. You know, say, Ah, Uche bastard. Uche Baka. No, sorry. No, Uche Baka. Okay, na Uche na my guy. My day one nigga. You know, we started from church. You know, all the way, all those altar boys. You understand? You altar boy. How you dey see me now? How you dey see me now? Altar boy. Forget, forget. Na the hustle. Na evil altar. No, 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 no be evil altar. If you see me then, man, you go believe say na altar boy. If you tell you say this boy no go be Reverend Father, you no go believe. Wetin come happen? What transpired? What changed you? You understand? Na the movement be that. Na God dey call person. Me, I no dey call myself. You understand? Oh. Yeah, we are doing what the spirit lead. But you know say this baby wey dey here so, no be everybody for Nigeria get am, this one. This baby na gold now. This No, this one wey dey here so. It's my own now. No be everybody, the people wey get am for this country, dem no reach 10. Yeah, I dey among, sha. I dey with them. See am. That's why I be Sly William now. Yeah. That's why I be Sly William. And then they wonder say, okay, make I ask them that question, because when we take dey dress, people dey reason am say they don get this hip hop people don get this way of dressing for Nigeria. They no dey mistake you say you don dey craze sometimes. No, you know why? You know why they no fit mistake me. If you see madman dey go, you go know say this one na madman movement. If you see person wey dress like madman dey go, you go know say this one na e dress like madman. No be movement. Na the designer, or maybe na the person wey do this thing wey him wear, e get concept. You and Ice Prince don see before. Seriously, Ice, Ice, Ice. No. But you know say you need to see am. Baba, mo leave that one for You never dey in the mood to do collabo with am. Me say I be collabo now. I'm waiting for artists to come and collaborate with me and do stuff. And me myself say I dey look up to people wey I go do collabo. But if God say e go happen, e go happen. I just let everything. Na God dey direct my movement. You know, Sly William na this kind of artist wey we say na my inside dey speak. I no dey just wake up say I wan go do song. If I never write, I'm not a freestyle artist. No, it's not like I don't know how to freestyle. I sabi, e dey body. You know, they get one day where Two Face been dey with T-Pain for studio. The things wey T-Pain do for system, e hit him back like Two Face hit T-Pain and say, music dey him body. E dey body. E dey body. Na that day I know say, ah, omo, people wey dey body, dey body. You understand? But which artist you dey look up to feature for your songs? You don get album? No. So how soon you want to get your album, first of all? You know, na Naija we dey now, so we no fit. Person just dey carry the girl. We no fit dey overdo. You no go do wetin you come hook your neck. You understand? No, we fit take one day, we fit take 1 week, we take 1 month or 1 year record album, but who go buy am na him be the thing. You understand? So you just have to keep hitting the point. Okay, the people go ask you say, "How far na, Baba? How far, Baba? Baba, Baba, make we hear the album now." At that time, you know say people dey expect am. No be the one you go carry album go meet your uncle. Say, "Uncle, abeg o, I just release my album. Help me now." You understand? I dey feel you, I dey feel you. Na the movement be now. So you go just try your possible best, make e no come be like say you sef you lost. Because right now, to record good song, the producer money, Baba, your own energy, Baba, the passion, Baba. So industry, Joke o. Industry now. Now before we say if you just sing song, put am for TV, don blow. But right now, na money you go take put am. You need to visit one mountain, go think spiritual. Visit another mountain again, join am. You know, you must do things wey you know say people go know say this one, your own concept dey different. Oya, make we enter, make we buy am. You understand? So wetin artist dey think, I think that, so when people dey criticize artists for Nigeria, I go just palm. I say this one, they no know wetin dey go on. All these boys are here, they hustle. They hustle. They hustle. They hustle. No, me believe say they hustle because I get few friends wey say they do music and Baba, Mook J, my guy. You know Mook J? No. Oh, you go suppose know all those guys. You dey on that record label? Yeah. Which record label you dey? DLB Entertainment. DM. DLB. But sometimes we dey reason am say once person don enter record label, he suppose blow. They suppose give you motor. You see, record label, some of them are just name, na packaging. Some record label, they no get. They just wan get the title say, "I get record label." The passion to promote artists, e no dey their body. They go dey think say the money is 1 million wey I get to go promote this guy video. If I use this 1 million put for business, e go blow. You understand? But don't forget the passion wey they take sign that boy. You understand? So na the record label for Nigeria be that. And secondly, most of them, they get Once they collect the person, they just throw the portion, begin dey reason money. Yes, most of them, they get the passion to promote artists, but the artists no come good. But why you go first go sign artist wey no good in the first place? How you wan take know? No, but you no go hear the guy song before you sign am. It's not all about hearing songs now. If you go meet a producer wey good, kpa, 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 banger don come outside. You no know whether the artist, if he drop another hit again, wey go climb that one. You know say na follow up, no be to drop a hit, na follow up. But which artist dey your mind to feature in the nearest future? Ah, see my rhyme. Ah, omo, you get line. See my rhyme, bad guy. I go soon go drop my album. You guy don murder me. Na EP. Ala, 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 no rapper go murder you for Nigeria. How we wan pass? Future, the nearest future. Dope. But seriously, I would love to work with Wizkid. One Ice. Jammy Crane. Ah, Dami Lomo. Kima the Kili show immediately. Scatter show. That girl. Kimani. Victoria Kimani. Jeez. My ex-girlfriend. I broke up with her after she killed the show wey she take sing the song. So I beg. I broke up with her now. I dey beg you with my power, with God power, with everything in my upper name. You want her number? I beg. No, I see. I don go back to my ex. I beg. I don go. Once I break up, she's gone. Just do am for the But I can't go back to my ex. I cannot go back to my ex. Do am, come tell a friend say so. I beg, just help me. I can't go back to my ex. I broke up with her. She's gone. She's gone. Where else do you want to feature? Maybe I can help you with that. Okay, help me with Jammy Crane. Help me with Wizkid. Help me. Wizzy Baba. Yeah, man. That guy. That guy na fire. You know, I dey call am breeze. I dey call am breeze. If him pass, you no go know say he don pass. That guy, he take do. He dey pass anything. Anything, anything, say, ah, enter. That guy, he take dey. You know, you dey hear him name, Ayo. Ayo, that guy, he take. You know, like feature somebody like Mr. Ibu. Na only him dance. Him dance. I dey wait make e get video I wan, guys. The guy sabi dance. Forget. He dey try o. Forget say all this one wey dey do say na home video. Na lie. The guy sabi dance. He sabi dance o. The guy dey finish. The guy sabi dance. I just dey pray say make God just bless me. Make I meet am. I say, Baba, abeg, just come dance. Just come do something. Just go. Any, if you like, you just waka pass. Na him waka pass say na money. The guy take dey. Omo. The guy take dey. The guy get location for body. Location. Anything wey him do like this, him do like this, do like this, do like this. Gbegbe ti. You understand? Na the movement be that, man. Oluwa dey by my side. Wait for no loss. Wetin be the next plan of agenda for 2017 for you now? Oh, more songs. Back to back. Just dey put am, put am, put am, put am. You know say Oluwa Day don drop, so everybody is just expecting Sly William to come with many, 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 many goodies. So I promise my people, another song again just dey studio now, dey hot. Indo don already tell me say, Na okay, na Indo Mix dey do your songs. Yeah, man. Yeah, na family, na family. Na family we be. So Indo Mix in the studio. Indo Y Mix. Yeah. Okay, Indo Y Mix. Indo Y Mix. That's Indo Mix. Oh, that, okay, Indo na him dey mix. Okay. You understand? Yeah. So You know, say before you come out, you do me one good song. Now, I so I know say you don talk say you no be freestyler. No, but you no get one thing. Now, no, no, it must, e dey, but I say I tell you say e dey, E dey body. Which might give you beat, abi you give yourself beat. Omo, beat dey my brain. You see my head now, enlarged. I don say na, yeah. Yeah, yeah. The only person wey fit compete with this your head na Banky. Everything. You see, him good die. People wey get big head, they no fit. I get one guy. I get one guy. They no fit lost. Him head big. Then they call the guy. They no fit lost. Ebuka. If you see him head, one thing no dey the guy head. He just get big head. That guy. Apart from spare parts wey dey sell, he no get If he check am, if he check him head in backyard. In backyard, papa and papa brother or somebody dey do am something. I go tell am. Yeah. I tell am say get family problem. He say na lie. Na now I don know. He don get big head though. If you no know, you need to help am as a friend. I go tell am. Yes, I go tell am. Drop the song, mo, but make I give you beat. Which kind beat you want? Oh, yeah. Anywhere I go, anywhere I enter, see them show me love. See them show me love. Anywhere I go, brother. Anywhere I enter, sister. See them show me love plenty. See them show me love because Oluwa dey by my side. I say, 360 dey by my side, yeah. 360 dey by my side, yeah. 360 dey by my side because Oluwa dey by my side. I say, Nigeria people dey by my side. Indomix dey by my side. I say, Timo dey by my side. Minji, okay, tell a friend. They call me Sly William, AKA Tell a Friend. Always tell a friend, man. The beat. Sorry, sorry. Did I, you need more? I think say that one wey they talk say tell a friend. He say Sly William is a, yeah. Thank you. Thank you for coming through. Thank you for coming through. Thank you for coming through. Because you know easy make person gather body come dey talk some music. Because me now, next week now, I'm go recording for studio.